angkat kaki kiri berganti, hop hop goyang goyang. Mundur, maju maju. Kanan dan jongkok. Maju maju maju. Jongkok lagi, lagi. Angkat kaki sini berganti, hop hop memberi salam. Assalamualaikum. Selamat pagi teman-teman. Selamat pagi Bu. Selamat pagi teman-teman. Good morning Ica. Ayo, kita berganti. Hop hop, kita bersenang-senang. Di hari ini ya.